So uCasper Nyovest is beefing with Umthandeni, the Maskandi artist. Right, Umthandeni is a Maskandi artist, the guy who won the Summer Record of the Year, right? This year 2024, Summer 2024 Record of the Year. Umthandeni is the guy who made the song at wena ngumntwamu nenena namina nini nenena. That song, man, with Ulwan Ndlungulu, yabo. Yeah, that song. Umthandeni is the guy who made that song. That's his song. He made it with Ulwan Ndlungulu. Right, he also made another song with Umau Etigushi, but yeah, that's another song. But this one, Paris won the Record of the Year at the Summers. It was the most popular. So yeah, so Umthandeni is this guy who's doing that song. He's doing Maskandi. He's the guy who owns the song. That's his song. The one I just sang. Ingoma yakhe. So uNyovest uthe laa ngoma iwine le ngoma ndisanda uyicula, right, kaMthandeni uwine i-Record of the Year kwi-Summers, right, uwine i-Record of the Year kwi-Summers. And then uNyovest wakhompleyina ke ngoku ngepost kuTwitter wathi hayi, no way uba like bethetha ngoTyler uba no way uTyler like angayiwini i-Record of the Year kodwa uwine iGrammy, yabo. Tyler, like le ngoma uTyler fanuba uyiwinile i-Record of the Year, yabo, because ingoma kaTyler iwine iGrammy. So bekhompleyina ngaloo way uNyovest. And then Umthandeni akangayithathe kakuhle loo way uba uNyovest athi like le award iwinwe ngumthandeni, yabo, fanuba iwinwe ngomnye umntu. But uMthandeni kangayithandi loo way, so wapowusta ke ngoku, yabo, because mhlawumbi becinga uba uNyovest uthi akayidizeyivi le award. I don't know, I think uyithathe elo hlobo loo way. So wathi uNyovest abafana basindwa zizikhindi phaa koo-hip hop, yabo, uzokuva ngathi or uzovuka ngathi kulaa kuMaskandi. Ubhale uba uzovuka ngathi, but I think besithi uzova ngathi. So uMthandeni uposted uba uCasper Nyovest ngabafana basindwa ziibhikini, ikhindi, ibhikini, from my understanding. uCasper Nyovest abafana basindwa ziibhikini uzova ngathi apha kuMaskandi, yabo. Wathi uzalishayela eli datha, uzashayela eli datha uCasper Nyovest. Umthandeni posted loo way ke ngoku. uCasper Nyovest abafana basindwa zizikhindi phaa koo-hip hop uzova ngathi apha kuMaskandi, uzalishayela eli datha leNyovest, yabo. Watheka uNyovest ugqiba kwakhe, yabo. Since uNyovest ethe uba uTyler fanuba uwine i-Record of the Year, yabo, i-Record of the Year le iwinwe ngumthandeni. So ke ngoku uNyovest wakhomenta phaa kulaa post le uMthandeni athi uzalishayela eli datha abafana basindwa yikhindi. Khomenta phaa uNyovest wathi uMthandeni makangabi emotional, khangathethe nto ngaye, uthethe ngoTyler uba uTyler unengoma ebhig ewine iGrammy, so fanuba iyayiwina i-Record of the Year apha in her own country apha eSouth Africa, yabo. Ayikwazi uwina international i-Record of the Year gqiba ingawini apha eSouth Africa, yabo, fanuba iyawina. Khangathethe ngento ngomthandeni, yabo. So and bengamdisi or bengazama uthetha ngaye kakubi or something, ebethetha nje i-opinion yakhe, yabo. Then uCasper Nyovest wazama ukugeza ke ngoku wathi why is he biting his lip, yabo, whatever. Umthandeni ebebhayithe ilip yakhe from laa picture, wathetha ngoNyovest kuyo, yabo. So then ke ngoku wathi ulantuka ke ngoku uMthandeni waphinda yabo, I mean uNyovest waphinda wapowusta after ayikhomentile phaa, after abone laa comment kaMthandeni, after ayikhomente kulaa post kaMthandeni waphinda wapowusta uNyovest kweyakhe laa nto ichannel, after ayikhomentile. Wathi hayi uyaxolisa kuMthandeni for if uMthandeni ukhathazekile for saying uba if uMthandeni ukhathazekile kuba uNyovest ethe uTyler unengoma ebenkulu edizeyiva ilantuka,
edeserve i-Song of the Year uXolo kuMthandeni for ukhathazeka ngaloo nto ayithethileyo. Yabo akhange afune umdisrespect or anything, yabo akayo-tough guy but yabo and akathandi uact ngathi yi-tough guy but uyakuthanda ubhoxa though. So uMthandeni if uyafuna ulanduka ulwa eringini, makuyiwe ngakhona eringini, yabo challenge uMthandeni ke ngoku athi ulanduka ngokwala yho andiyazi uthethe ilanduka or uthethe ngako kwala mahlo andiyazi lo way uthilo kodwa uNyovest uba uzamkwala amahlo, so inoba uzamnqasha anye ke ngoku asendicinga nobutsho yabo. So yeah uNyovest since uMthandeni bethe uzalishayelela eli dada leNyovest, yabo uNyovest uthi mayiwe eringini, yabo. Then uMthandeni waphinde wapowusta uNyovest ucele ixolo. Then uMthandeni waphinde wapowusta like i-picture kaNyovest noBig Zulu, yabo. Wathi uDeclare Bad uthetha ngoNyovest, uthi uDeclare Bad, yabo. No bobathuswa zizigi zelembe, yabo. Andiyazi izigi zelembe uba yintoni, andingomZulu ndingumXhosa, yabo. Yabo wathi ke ngoku le ndondo bayithathileyo eyona inkulu apha eSouth Africa. So ooNyovest bayoyika ke ngoku. Uthi uNyovest uthi ukuthetha le way uba uNyovest uthi yena uMthandeni ayimfanelanga laa award Song of the Year, yabo. Ifanele bona. So yathi yacacisa ngoba uNyovest like ive njani laa nto kaNyovest. Uthi hayiba like ucinga uva kusithiwa esithi uNyovest uba ayimfanelanga laa record of the year yena, ifanele uSistyler, yabo. Uthetha ngaloo way uMthandeni, yabo. Uyagezela uNyovest uthi nguDeclare Bad, yabo. So uNyovest uthi akabhilive uba this guy uMthandeni is taking chances. Anaways akayihoyanga loo way yena uzawusela ibhiliyato yakhe, it's Friday so uflexa nge-wealth or whatever, ngemali or whatever uNyovest, yabo. He doesn't care no more, yabo. uMthandeni offended uthi nguDeclare Bad, uyathukisela laa way uba uNyovest awukhama athethe ngoba, yabo, uthi akayidizeyivi but uNyovest uthi kangathi akayidizeyivi. Laa mntu uyive elo hlobo loo way. So waphinde wapowusta uMthandeni ke ngoku because uNyovest ugqibele ngoku besithi hayi this guy is taking chances anyways akayihoyanga loo way, makasele ibhiliyato yakhe. uMthandeni waphinde wapowusta ke ngoku wathi uba akanawo amandla wena okulwa, unamandla okuqukula imamba, yabo, nosebenza imali, akanamandla olwa, unamandla wotyitshira for something, I don't know about i-girl kodwa, yabo, maybe to approach or whatever. He's got like unamandla ozuma intombazana, I guess, bona ukwenza imali. So yeah, yaphinda wapowusta uMthandeni again wathi uzalishaya leli dada kwaSpanyovest, yabo. Wabesejimini ke ngoku, so which is like i-trolls because uNyovest ugqibele kudala uthethe becele ixolo futhi uba offended uMjita, but uMjita I think is whatever, man, it's just entertaining his audience kuNyovest, yabo. Bawuzalishaya leli dada besejimini, abantu bayabuza like uba uvumile na for laa fight le besithi uNyovest makiyiwe eringini, but kangaphenduli ke kuloo nto, qha uyatrola qha uba uyalishaya leli dada leNyovest, yabo. Then waphinde wapowusta ke ngoku wathi akakwazi ulinda for ushaya ubetha uNyovest ngesicima, yabo. Ukekiswa noMcebo noMawu eringini, yabo. And ulandulo Mjita I think ubawela uMawu laa way or something, I don't know. They are like uthe unesithembu like umane post uba unesithembu esinguMawu noMcebo, and then noMawu uposte something uba akanangxaki nesithembu, yabo, as long as what. So yeah, man, tell me what you think about i-beef kaMthandeni noNyovest. I think it would be entertaining mna, at least noko amajita akhona omayi-2, yabo. Noko amajita noko angathi afitharhanyana omayi-2, so it would be kind of fun to see uNyovest noMthandeni, yabo. So yeah.
Tell me what you think about it. Should it happen? Should it not happen? And also like, comment, subscribe. I'm trying to get to 1,000 subscribers, my dogs. I mean, like, comment, subscribe so you can get more content. Keep you updated on what's going on with your celebrities and all that stuff. Yeah.